Fichiunda za Croacia. Buat ni bina. Magombo ni gabuati tensi aso mheshimiwa magayaba mboga nucha amechinsa ibiri cyabutu kuna ko baserebrane balene chimbu ne miliyoni bintu ao ebibago bitali bike iyo byacharo gute chimba na goso nyomba na kuburukania amate ya mheshimiwa keri kurwase chitana chyosi abantu nigo bayikira senseme yo nabayisimiwa abacholire kurwase county ya Kisii nigo basyalira ororendo rutindi ngabantabwa bamboga nubanyale kuri uchingoro cyeguto ne chikinyangawo bayigo ne sirikali enene nyale gutuma machoni ase mucyito bosongo na bayigo na county government na maisonsi nigaligeri governor anyale kubeka bayishimiwa babacholi amo eri banyale kubeka emetwamo na kuligalinga yibibage byarura sumucyubo sobo na kolenta obwoba bana bulango cyasembeo abantu bonsi nigo basundugute na wetu batanganikiyekoba kulinde batebirenga obutukyo butindi bunyale kubwatansi amona bali bakulinda ensi yaitu ya Kenya erinde eryo kiro montanyale konyora omolembe niwo batebire ngonye bagokoleruwe uso mwana icyo tabwatyo burendi na kigosegekale basabira abantu bose banyale kwendwa na batigeringa linyale kubwati ubuyamo ne sirikali goyikalibekwa bari bagokole obuke bagobunga buno buyiga batebire ngande akenaroro lechimatali enene yobuke bago enyale kubwati unere nyale kubekubiara Kramba uti kiarura subutu kibuaya kiarigeri umucyo nyasaye yakire namagora yabere